Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Iki Isaku TV. Today I'm going to show you my garden. Hey guys, jadi hari ini saya memperlihatkan tomat-tomat saya yang banyak yang roboh ditimpa oleh karena anginnya kencang sekali hari ini. Dan tomat saya itu banyak yang cuma tinggi aja. Saya nggak tahu kurang gizi apa ya, kurang lihat apa tanahnya. Di sini tinggi aja, cuma satu batang gini tinggi, tapi belum ada buahnya teman-teman. Juga ada sih sebagian yang bisa bercabang-cabang dan sudah ada buahnya. Cuman untuk yang deretan sini mungkin tanahnya kurang bagus kali ya. Ini juga gitu. Ini cuma tinggi aja tapi buahnya nggak ada. Tadi juga ada tomat saya yang patah teman-teman. Ini ya patah nih ya, kelihatan kan? Sayang sekali, padahal udah gede, udah mau keluar buah ini. Karena anginnya itu kencang sekali hari ini di Blitar. Lihat. Ya kan, anginnya kencang banget kan. Jadi kegiatan saya itu kalau di rumah seringkali seperti di hari ini guys. Saya bikin bibit-bibit kelompok kayak gini. Terus kalau sudah agak gede, kita masukkan di polybag seperti itu. Ya gelas plastik bekas minuman. Itu bekas air mineral juga saya potong. Nanti setelah dari sini itu keluar akarnya ya teman-teman ya. Baru dipindah ke media tanam. Media tanam seperti ini. Itu juga seperti itu. Karena ini di kebun jadi harus dikasih plastik, kalau nggak dikasih plastik kalah sama rumput. Jadi harus nekat pengen berkebun tapi pengennya bagus, dibelikan plastik aja. Di sana itu juga ada jahe. Di sini campur-campur teman-teman ya. Tanamannya ada cabai, ada tomat, ada kacang, ada pare. Saya perlihatkan parenya. Nah, ini dia parenya teman-teman ya. Lumayan juga kan. Ada juga campur timun ini. Ada juga beberapa tanaman tomat yang baru ditanam ini. Ini tadi sudah saya kasih bambu biar nggak roboh karena anginnya kencang banget. Seperti itu, cuman itu belum terawat karena tanaman yang lama masih belakangan. Nanti dibersihkan lagi untuk diganti tanaman. Seperti ini ya kegiatannya. Nah ini saya nanam beluntas ini. Tahun beluntas ini cocok untuk orang tua yang tekanan darahnya naik turun. Ini lumayan untuk menstabilkan tekanan darah beluntas. Orang masjid ya? Hati-hati nih saat kambil. Nemu kelapa guys, kelapa jatuh dari pohon. Kelapanya lebat banget itu, lebat sekali teman-teman. Wih. Tapi punya pohon kelapa ya cuman satu itu ya. Ini terlalu dekat sama rumah, kalau anginnya kencang banget gini ya agak-agak takut gitu guys. Tapi sayang banget karena bangunannya kan semakin mundur. Dulu ini pohonnya ini sebenarnya jauh dari rumah sih. Sekian dulu untuk video hari ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa buat teman-teman yang baru mengenal channel ini, support channel ini dengan like, share, and subscribe biar teman-teman selalu mendapatkan video-video terbaru dari Iki Isaku TV. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.